Arloso along APHLC Langpher constituency atum pen dak mass joining lapen sexual awareness lahai lapen la penang an kaprek kaprek asong atum pen join dun, laso aputhak nangli ahin pen pisi puji? Oh. Pini arjulong APHLC a-party atum Bahuni Dorso hadak isi rally pathik arjulong. Age laso rally abangke dak itum Langpher homosti chot kali. Alanglitum Singhason pen ado, Dhansiri pen ado, Bokajan Sarupathar pen ado, Lumbajong pen ado, Phuloni pen ado, Dengaon pen ado, lason along along asap sap pangru pensi latum kevang. Dan ilitum ahomosti pen ke hisap eta bang pharo sita. Neli ta monit dogai dun mati. Agent mati. Anon Kong Rongpi puta ahok BJP mati. Vice President aphrang ST Morcha lo. Laga netum agent lo. Ladak toi dun. Lasi ahokpet alam abangke alanglitum ladak lahai a-meeting a-chini pen lahai atum apor kepadam. Lapen ke rong aso atum aphan adung hoi panon ne puji abang. Non kecho apor mate kam kechoklem apor, kam keklemji aphan alanglitum apor pini. Athe non helang MAC election tang ijo, sorkar nang ijo non chepejoni ra chitim dam ila. Rong asor atum ko-an lone nelitum aphan nangpahai dunji aphan, achotoi dun aphan, jio ajo anerlo ke. Alanglitum kam nangkeklempi. Lasi non kam kechoklem longji apor ahut alanglitum kalili kalanglang amen pen nangprosar pen rong asor aphan chongchu abang keklem. Alanglitum pulo re-election. Re-election le kosonsi do mati komorni. Nanglitum chinilo. Ho, ho, phu phi adin pen ta. Lason arjulongle pinlang. Council election det alam kali. MP election puno, MLA election puno, election tin ta election lo pote ningkan pho kechari pulo. Non nelitum ta non 2022 mate 2022 election nangdolo. Mo re-election dothuji lake 2027. Rong asor atum aphan lahai chongthu chobai pen ke nanglitum mai meeting bir ali ave. Ko nanglitum hai angbong pachebohongji aphan lahai klem tap. Non alanglitum abangke bang konat aso aphan kangton tap, konat aso aphan kangton tap, pudamlo pulo tangte. La-an lake lang selere lo pote alangli ta, non la APHLC along a-leaders ko abangke. Ahem asor abang khai ko nangchiti rong oide. Ar Karbipi ano. Non alanglitum abangke bang konat aso aphan kangton tap, konat aso aphan kangton tap, pudamlo pulo tangte. La-an lake lang selere lo pote alangli ta, non la APHLC along a-leaders ko abangke. Ahem asor abang khai ko nangchiti rong oide. Ar Karbipi ano, pini Bahuni Dorso along ne arjulong, hadak rong asor atum nangchethan. Karbi atum khei pachan nangpo, osomar pachan nangpo, inut bangkep bangkep osom hang patheng award pi tang. Nelitum ke lake Muslim adhorom ke nelitum ke rimu ne ko. Ante alangli jongsi khei aphan chinghon-o pulo tangte nangchengsi abangke arlengpi si chubuchi rap nangji. Lapen ke asomar lang bangkep adim bangkrep ko ba amahang patheng-o. Ko banghini vet ko. Asontin ta ulta. Eke non apor si Sixth Schedule, Sixth Schedule ko. Lason keklem a-leaders ke prang prang atum ke dopiklo. Alangli ke non het si kubala. Alangli officers klemlo, IAS officer klemlo, IAS officer non retired lo, alangli ke klem athai betul. Alangli ke keplang thektik amonit ko. O Kokrajhar ta hem do, Guwahati ta hem do, Diphu ta do, Delhi ta dokok tahai thang athik ave. Athe alangli ke inut corrupted. Aphrang alangli dak council secretary kecho ahut, aphrang kecharipon CM kecho ahut, Bidya Sing Engleng CM kecho ahut lake nangthandam. 10%, 10% PWD contractor atum along poisa ke-en do. He? Corrupted lo. Anke lason amonit si non monit keme chekrong tight side chekok lep Sixth Schedule kitab la tan tan. Rong asor ke pudamlo te amen chetok thekthe lo ko kisuman ke. Na inut IAS officer, IAS kosonsi monit itum akhei along IAS padoi ma lahai nangtum klem non. Thekser jongsi khei chinghon-o pute. Ako non la festival, zonal festival, itum Karbi Riso Nimso Rong Aje. Nangtum jongsi ahokpet a-Karbi pulote lahai along nangchitudun noi. Nangtum pilo kalili kalanglang, prosar tap prosar phru ke. Sixth Schedule, Sixth Schedule pu amen pen akitab otan otan. Asone Sixth Schedule ke ho komantu pensi nangcharibom. Non itum ta Sixth Schedule ajakong si charibom. Sixth Schedule pen abangke ilitum akhei ta chantanglo, kethek kere ta nangdotanglo pusi Hemprek hang nangpo. Pusi 1986 ke movement nangdolo ko, ASDC amahang nangpatheklo. Halaso ahut ko-an lone monit atum kesung, laso John Ingti Kathar konatlo Dujoy ke. Halaso ahut pini a-constitution do ma la Karbi akhei aphan. Hemprek kehang ahut. Pudamlo pute non anta itum akhei angbong. Halaso movement ahut Hemprek kehang ahut. Ahem arit me chekai pen chenglok non an a-case juje pinpin atum ta dolang. Halatum aphan langdun non te, nangtum jongsi ahokpet ke Karbi akhei aphan chinghon do.